Welcome to the leading site news. Barla Amokam 2026 apharman Karbi Lun Barim lapen Kan Barim akejoi pen seki kipipon ajaimek Jakhong niphai 11 pen pangcheng pontanglo. Lasonsi Karbi Lun Lam Tomo ansose kapaphrangdunji aphan pu akemang pen Cultural Affairs Department Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chepatirpi ponsi Jakhong niphai 11 pen 25 an mate niphai 15 apharman Barla Amokam pu irponsi Jakhong niphai 11 pen Barla Amokam kangpu ajaimek Rangsina Sarpo Cultural Hall Rulangso along peman pon. Bangso Barla Amokam ajaimek along alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture a-EM anparta Bokajan LAC MLA Surjya Rongphar lapen manpeng alohi aman pen Lumbajong MAC Johnny Timung, KCS kongchunbang Sunil Tokbi, KCS abarim ameiphu Chandra Sing Kro, Karbi Riso Dorbar ameiphu Lunse Timung, Borjan VDC Chairman Philip Teron atum pen chetongdun. Halapu alohi sarpo aman pen Surjya Rongphar pen kaningje pon ke Barla Amokam lake non akai a-ove akimi atum methang elam eki pen danglok lun lam heihui ansose kepachethang pon mate kepaphrangdun thekji aphan pu akemang pen klimsomar arta ningkan 6 pen ningkan 14 arta klimsomar atum aphan isi panong ponlo. Lapen Barla Amokam lake kedamtang ningkan hini kethom aphrang pensi nelitum bangso ajaimek deng ponlo. Bonta chuning pen pining kacheprek thepik an, athe kedamtang aningkan hini kethom aphrang ke ladak nangkecharli aklimsomar atum amen nangkachethapdun aphai jumpik an. Bonta pining 2026 aningkan abangke bang 60 abatlo, lasi neli setame ning arongpiklo pusi MLA Surjya Rongphar pen pherangke athengno ningje pon. Diphu pen Nelson Terang nangkelo abirta, The Leading Site News. Cultural Affairs Department pen aningkanvang ason athak dak Barla Amokam pu summer camp Karbi Lun Barim, Kan Barim asiki akejoi pen kipi kangpu pon cheng ponlo. Pini pen ni 15 aphan labangso asiki kipi pon pado ponpo, lasi ladak ke itum Karbi traditional a-dance dopo ba folk song tu-a-e pen chenglok, oso padok alun kopine kethan pon lahai hi padopo. Si labangso a-camp abang kechengtang pining pen ningkan ko alo ning avelo, puvoiphit setame aphi-ong si kachethang aning kehang abang ong-ong jo asonsi theklonglo, athe pining abangke dak jitu summer camp ke laso kepado ponji pu, ko-an ma aphai keponji pu ta litpik anlo. Pu alamthe si pachini longlo, kepacharliji atum pu aphai nangkebat ko-an ho, 60 sose aphai kebat dolo, mane 80 plus laso aphai nangdo pu alam si mane pachini longlo. Ne keponji bang phlikep bak, bang phokep bak si keponji pu alamthe apotsi dolo, bonta pen ta me la-an nangbatdetlo. Labangso nangkebat alamthe abangke lahenlo, ilitum kenangsot pen api apo atum, osomar atum api apo atum, je Karbi ajutang, Karbi alun barim, kan barim esomar aphan kethan pon, kepacharli akenangsot pu halabangso isi aning kehang kachihung labangso angtheklo pusi nelitum kepudampo. Lasonlo lasi ning arong parlo je lapu-an api apo atum tame labangso lun barim, kan barim along asomar aphan bihek hak arta bihek hak pen mane siki kipi pen ansose jutang jubat kepachinghon aning kepathaji, lun barim, kan barim kepacharli kepathekji pu labangso aning kehang kepathekji pu labangso isi kachiroktok mane awareness kedo apotsi api apo aphan ta ahin pen choro pon pajir ponlo. Chok bono. Diphu chot labangke Cultural Affairs Department pensi keklem masi lak Diphu masi Diphu pachot cholo, lasi mo pen dak penang an manpeng alohi atum alangtum kepu dolo je along kaprek kaprek along hala KTM school do hadak ta bi asonte me parji pu alamthe do. Lalo lasi laso kebi aphan isi dihin mane kenangsot dokok apotsi labangso alamthe definitely neli CM pen chingkipo jo, pining un-e hete moning pen jongsi lake Cultural Affairs Department pensi keklem tame Art and Culture pen sitame pudam nang Longpho bak KTM school do, halabangso school along ta labangso summer camp bipon thekser pulotangte la-an sose ilitum abong osomar atum bihek pen jutang lun barim kan barim kepacharli alam avarsai longpo pu do. Lasi neli CM pen chingki pen jongsi chekroidet pulote pining un-e tame moning pen ladak abang cultural affairs pensi padolo, art and culture pen pusitame kepadopon akenangsot ason ke non ya dolo pusi mathadamlo. Ingdeng 14 Mister Assam kachepate pon along Karbi Anglong ariso bangkethom atum nong-e kevan. Assam angkang apharman ariso atum aphan isi kethedung anat mate pindeng sumpot raje kachepate ponji aphan pura ingdeng 14 Mister Assam 2026 apharman Guwahati along Jakhong niphai 6 pen 9 an paman ponlo. Laso along Karbi Anglong ariso atum tame chepate dunsi niphai 6 pen 9 an dodun pachepate dunbom pen kangvai ponbom un ahut Jakhong niphai 9 arni an ke angdung kipi chepate dun longsi Karbi Anglong pen Mister Spark Assam 2026 ke kechengsi anong-e 4 Mile arong amekar Raju Sharma lapen Lakshmi Sharma asopo Rohit Sharma si chepalongdun. La-anchot kalisi Mister Smile seta alangsi chepalongpon lapen adunthu anong-e Disama arong amekar Karlitang Ki Rongpi lapen Nirupa Terangpi asopo Jirsong Rongpi chepalongdun. Lachot ta kalisi Mister Best Physique sitame chepalongdunsi Karbi Anglong apharman nongme kevan. Lapu Mister Brand Ambassador sitame Chichom arong akehai, Kehai Timung arong amekar Bapuram Timung lapen Binula ATP atum asopo Bineson Timung si chepalongdun. Lapu Subtitle District Winner Karbi Anglong Sarminder Rongphar tame chepalongdunsi Mister Assam Best Skin Sengklar Kathar atum si chepalongdun. Karbi Anglong pen bangpho riso atum Mister Spark Assam 2026 along chepate dunsi ke-ongdung anong-e vanponsi pini Diphu train station along ahemtun pen kangthum karne along pherangke angno kaningje pon pado. Thanks for supporting us, believing in us, and we both were there. We both were thinking about, like, we have to do something for the Karbi Anglong district. We were discussing, like, we have to bring this winner trophy to the Karbi Anglong, and I'm very happy that we all won, and that's all. And I want to thank you all for supporting us, believing in us, and also we are so lucky that they are helping us so much. They're supporting us. We were the most liked comments. We got the most likes, comments, and shares among all of them. They were like, how the people of Karbi Anglong were supporting you so much regarding this modeling and all, and feeling so proud about it. And also thanks to the Spark team. Thanks for organizing such competitions, and looking forward. Thank you so much. Media bitung hala kachoro pajirlo, nanglitum apor nangchipi abangpo. Nelitum Mister Assam, mate kalanglo Mister Assam kachepate dun lake final arni ke date 9. Lasi kadokave Karbi Anglong rat aphan ta kachoro pajirlo, nanglitum nelitum aphan nang support dun, lapen nanglitum ahirjume ajoine si nelitum la-an angdeng sita ke-unlo. Nelitum contestant more than 20, Mister Brand Ambassador sitame nelitum chepalong dun unlo. Lasi lason thakthak si nelitum fashion mate modeling ahin tame aphrang kerung ponji aphan si nelitum kadokave atum aphan ta choningrilo. Lapen nelitum KYF, Mister KYF abitung aphan ta choro kangtung. Athema latum jongsi nelitum aphan aphrang nangjaponpe pulote nelitum la-an angdeng ta ledun thekthelo. Lapen nelitum Karbi Anglong rat aphan ta choro pajirji, nelitum aphan la-an nang support dunpo. Lasi la-an lo. Nanglitum amen lapen Oh, neli men lake Jirsong Rongpi, neli ladak Diphu Taralangso pen malo. Lapu abangke Rohit Sharma, la alangli abangke winner lo. Lapu abangke Bineshwar Timung, nelitum dak Diphu pen malo. Men ke Bineshwar Timung, lapen neli non la 14 edition Mister Assam along neli kehaidun trophy lahelo ho, neli kelongdun ke Mister Best of Social Media ta neli longdun, labangke Karbi Anglong rat aphansi neli puiko, lahelo labangke Best Social Media. Ilitum ke Karbi atum ke aphai abangke komhek sita likes ke-ongnei abangke Karbi Anglong pen abangsi longloklo. Lasi neli abangke direct top 10 sitame longdunloklo. Lapen Best la Brand Ambassador ta nelisi kelonglo. Labangke winner pen adun abanglo. Lasi non abangke neli abangke la Mister Assam abangke a-phase lo neli abangke. Workshop ajat le doji pusita neli aphansi latum abang neli aphan contact po. Lapen Karbi Anglong aphan sitame sir nangpudun abangke, sir Riju Miller nangpudun abangke, Karbi Anglong ta workshop bipo, laso aphuthak ke, modeling, fashion aphuthak. Lasi mo vanglo pute neli ta cherapdunpo. Lasi la-an sose ingthurpon-ik nang Karbi Anglong aphan sitame. Lapen neli thank you pudamji Mister KYF abitung atum aphan. Neli 2026 first runner up lo KYF along ta. Alanglitum nangkethan grooming ahut sitame Sir Sagar Engleng alangli chepadukpik. La nangkethan ajoinesi pini neli la-an akengkam sitame chejordun thek-iklo. Lasi kardom. We both were there. We both were thinking about, like, we have to do something for the Karbi Anglong district. We were discussing, like, we have to bring this winner trophy to the Karbi Anglong, and I'm very happy that we all won, and that's all. And I want to thank you all for supporting us, believing in us, and also we are so lucky that they are helping us so much. They're supporting us. We were the most liked comments. We got the most likes, comments, and shares among all of them. They were like, how the people of Karbi Anglong were supporting you so much regarding this modeling and all, and feeling so proud about it. And also thanks to the Spark team. Thanks for, and looking forward to inspire more people from Karbi Anglong to join there. Thank you so much.